Comedian and skit maker Officer Woos splash millions on brand new Mercedes Benz. Yes, e surfaced online. Country dey spoil, people dey see. Still dey buy. No let e don talk at this point say na you dey feel say country hard o, people dey make am, people dey cash out. People dey buy cement, dey build house. As e cost reach. People still dey this fuel wey you think say e cost so, some people get one go carry dem reach. December na. Yes. They get plug. They get plug. My spiritual father say no follow dem shout say country hard, country hard. Just dey live your normal life dey go. Just dey live your normal life dey go. E get wetin he talk on Sunday. He say wetin he buy 18, wetin he dey buy 18,000. Wetin he dey buy 18,000. Na him go now. Na him buy 80,000. Kai. Ah, I swear down, 18,000. Say na him go, him send person go make go buy. Say he bought it 80,000. Say but he no enjoy. He has that money to afford it. What of people no get the money to buy? That's where the problem is. That is it. So it's nice if we are being considerate about us, because we also be Christians. You see, what wey kill us na religion at times too. Say, ah, my God supply my needs. What of the people wey they know are not privileged? Say where I from dey come now, no driver enter bus dey come. Do you know that people now, that bus dey drive stop now, dey negotiate transportation like Yes, it's 1,500. Say, please let me give you 1,000. He say no, ẹ mú 1,400 wá. That means say oya ja ṣe 1,200. Go move small, come back 1,300. Like na wetin dey happen. E don dey happen since sef. Ah, man. Na so dey, yeah. So they tell you 500 any bus stop o, 500 any bus stop o, má go, mi ò gbé anybody o, 500 any bus stop o. Mi ò. You no go blame them na. No blame them, na they talk. You no know the suffer. They sef na married man. Na family man. They will pass. No be their problem, no be them we dey blame. Well, you know what we do this news here. Wey we do this news. Wey no, no be this one. Okay. This news, I was waiting for it. Say no be them o. Who dey so who come? Now wey dem do am, e be like pikin wey, mama wey pikin go carry person cloth for where dem hang am. E come come back, dem dey tell am say your pikin thief am. E say no be me send am, but you see am, you ask him to. Why do you say you should return the cloth? As dem dey say dem no dey aware, so people still dey sell 1,000. Make dem, shebi that dem get authority, they should bring it down now. Those people, jare.